Shalom, benay mana sa unaw, tlang tinmol tinami zongte in zavain chebay chaber kabu ka chu. Voin ni achuan halakha yamit kan soyanga voin hi elul ni somni pali niya. Angay ro chu nimin khani somni pathuman elul ni somni pathuman niya an mani halakha ka kan soy ko panga nimin lama khan kan jek man lawa voina hei kan tia grupa pakhan kan da to thona asoya soi po hi tha ka tia mo chuan nimin halakha nimin khani somthum halakha kan soi mo support titla tu tenge shofar totorot ham ngai thak ngai te mo rosh shana khan tu tenge shofar ham ngai thak ngai te mo mi pa chu suer sa ne kan shaveka mei chia te le no pang te chu shofar ham ngai thak mitzvot hian a huam ve lawa amero chu mei chia shofar ham ngai thadua kal ve te chu an thil ti chu thil tha ani thoin thil moi an thil ti kha thil om na thil moi ni in lom man an nei tho ani om je chu ngai thak ve ngai chu an badle ti tur ani kher lo na in ngai thak ke ro chu an tan po tha ni mo ma se ti nge nge tur mitzva an hlen chu ve ngai tur kha ani kher lo ti na ni amo chuan nu kumtluana safar ham lo ngai thachina min hak ti dananga lo nei to in tuna chu ate dan thin chu tun huna hian tun hun tan hian ti to pa du chuan erev rosh shana a thutiam sudna hatarat nedarim nei dona apasal hena ati top du thu asilanga tikhan ati top thei to don ni chumo chu chu nimin elul ni somni pathum halakha niya chuan voin chu elul ni somni pali aniya a halakha bi kha han soi vele taila heng hi kan halakha bi keron zia keron soi hi rav harav hagaon ovadia sev ziak aniya ama chu shefardim te rabai ani ti kha arabi ti ani ti kha shiat turnia mo halakha po hi sefardi halakha angin atlang puye ti ha shiat turnia chuan voini halakha bi ka chuan rav ovadia yosef halakha yamida zia ka chuan rosh shana tong china amida la praise zolo ten sofar ham ngai thaturin an amida tong chai lai an chol kheranga em ti zona ta a chuan a chana chu mi in rosh shana amida tong chai na ati lai meka ati lai mek ala zo ma a sofar ham tu in sofar ham to don yoma ashiat chuan amida ti lai chu cholin sofar ham zowa achun zom le anga ang ti anita omje chu a sofar ham kha sofar ham don haya chuan amida ti lai kha a cholanga sofar kha ngai thawenga ti chuan sofar ham mitzva po kha hen don tho ni mo chuan sofar ham zo chuan amida ti zolo kha apa ngai ti zom le mai tur ni chuan sofar ham ngai thaturin no pang shuai thei phalaniem atlang puin hei hi azo na chunin ta ma se khoya nge sofar ham chu kan ti thin ti chuan beit kneseta biak in ani ta ni mo chumi ni wang chuan achana chuan patling in khom ho te sofar ham ti buaya beng cheng lo siam thei tur no pang chum chiap te shuai lo tur a shillok puan tur ania sofar ham laya beng cheng siam lo nan khan om zia chu no pang sofar ham laya no pang lo trap beng cheng emo min lo ti buai tu emo mi pui public chibur han ti buai thaya beng cheng han siam thei khatiang kha an lo nan khan a thabera chuan no pang kha beit kneseta in khom na sofar ham turin khan shuai lo tur te na ne chu chuan chu zong chu ni sela hei nimin piatang khan ka corona ti kalo in sheveya ama dei to in
August ni som ni vel tang khang ka hritla nga ka pik ve em a khosik ang deuh seng ten ka ve a amero chu lalpa pathian ven na le kai hruaina zara ti mayang na em han loin ngama na chok na phei chu atir ne ni ka khosik khan ka ei ve a ba ka phei chu na chok na hi ka pum de that vak lo wa hen ka ei du lo wa amero chu tu na po hian hei than han ta seng ti ang deuh than sai min han bol ang seng chu oma amero chu heng te chu ti rui thei tura ngai la pathian thu mangin corona kha chu kan hne tura ngai la lalpa pathian in hei min na tak taka corona ten velain ke ni chuan ding chung nar nang mai in kan vei ania along om lama inga yang tro chuan in zawain ni man nom vek ula shalom